Eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo amariga kera rituko, omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo gakirembereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo amariga kera rituko, omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Monda. Yes, madam. Salama. Sasa hii ndio unaosha nyumba? Ndio naosha. Umepika? Hapana, mama aliamka kitambo akapika. Hapo wapi? Na huko mwisho anaosha nguo. Nikuulize. Nilileta mamangu hapa kuwa anakuja kuosha nguo. Hapana. Unajua mbona nikamleta hapa? Sababu alikuwa mgonjwa. Na kama si, na kama ningetaka akae penye yako, singekutafuta ama singemleta hapa. Mpenye aliamka tu asubuhi akatengeneza chai, akamaliza akaenda kuosha nguo. Nataka unielewe na unielewe vizuri. Hapo hukukuja kucheza ama kupumzika, ulikuja kazi. Tunaelewana? Nataka uende huko. Acha mama yangu, mwambie ingie kwa nyumba, endelea na kazi yake venye alikuwa anafanya. Pole madam, kaa nimekosa. Lakini mi sijui kuosha nguo. Nadhani kazi imenileta ni ng'ombe, kuosha nyumba, kuipatia nepia. Hujui kuosha nguo? Hapana. Kwenye huku unaosha nguo? Mama ndio alikuwa anaosha. Na sahii nani anakuosha yako? Mama. Ukiwa hapa. Mama yangu Ndiye aliniomba nguo. zako aoshe. Nitaosha, nitajaribu. Unijui wewe. Ukikuja town eh, lazima uchangamke na ufanye kazi kama mtu mzima. Tunaelewana? Ndio. Dakika moja, ambia mama ingie kwa nyumba. Sawa. Lakini huyu kijana ni nini ananifanyia shughuli eh? Yaani anaacha mama yangu aende tu kufua nguo mwenyewe. Mamangu ni mgonjwa sasa, ni wakati wa baridi, lakini hawezi angalia Lakini mama yangu tu kila wakati anamtetea kila wakati eh? Ukijana ata improve, ata improve. Haki ningeleta hata Mokaya At least angekuja najue kitu yenye atafanya. Hajui ananikasirisha vibaya sana na nitamtoa hapa. Aye baba, naki boigo? Boireria. Na rero abanto ngotenya bare, baba nki ekio okare gokora gose? Gaki aye chingo chiabora, narora natenya nchie kobwatereria. Ochie gokorera ki? Ebinto ebi mbieteti ne chingaki iga bori? Mbiete lakini manya echi kobwate chingo chinene, naende nare korwa matere iga nachia korigia ching'eni naye omosubati bitaiyo. Bono narora tiga nchore obotenetene ake igo ntire gochinchinga ndoche. Mpaka nabwate bono nkorumena nare korwa natafuta sister angu lakini abanto bantebire nkasoa na abamura bande moino abwo bantebire buna bwetire iga iga kwamororire. Ng'aki aye? Are omomwamu iga arakure tari monene mono. Ekenyansa na eshati babwate esoda yarenge fanta ime ngete na esoda benda gochia iga iga lakini gochia abwo naro nchieti kobafuatia Abegete ekenyansa? Eh omomura oria omoiseke ere arenge omomwamu lakini tari momwamu mono naende tari monto naki ere. Nare oyio aye, nkai oroche banda gochia? Ngochia moino iga iga ngete benda gochia. Ore swane esoda babwate gose nkende babwate? Inche timanyeti lakini nechupa ya Fanta babwate. Fanta bori? Babeke Fanta ime yabekire risaka ekaria bag ime ya blue. Gaki omwana oyo oito otosinyire pi. Oyio igo nomosinga abwate, ayio namarwarire. Nimaete nyanchama ominto ebi nabio ebitagokora. Igo ngochia ore onywe amarwa. Egakonywa moise onde twamobogoria korwa omochie onde iga, naro ere iga atosire nesime iga arimete. Lakini inche gaki, timaeti aroro ki tingoteba namarwa abwate, lakini rende inche egento nare ne echupa nare ya Fanta, korende egento nkiarenge ime lakini ntamaeti inki. Bono timaeti naki ngokora. Egento ogokora aye, kanga egwete enchera eye otiire iga, nabo okonyora epaara iga abwo. Ase nare gochia, gochia iga iga aye. Ase nare amarwa okorigwa naende gochia. Gochia, gochia amarwa naro akorigwa. Oroche onye kakonywa, gochia iga abwo amarwa nkorigwa aro, echang'aa. Keri mang'ana tiga namobwati bono iga, gose nimoikere ninki nkomoikera. Sawa aye karamobwati manya nabo oramonyore, teri gekaro, eng'ai karanyore omochie oyio ase nare gochia koyia ching'eni, mbarenge ororo, bono nairana igo. Lakini omanye iga asogete mambia na bono riakarogoroba. Lakini konya gotema inwe mokomokwanera gaki. Twatemire komokwanera tari kobwatia kega agocha boka ching'eni. Nanda. Na mimi nilikutuma. Na nimekuja nikapata mama ameanza kuwasha. Tutakosana na wewe vibaya sana. Ako wapi mama? Ako ndani. Alifua nguo zote. Nimekuja nikapata amemaliza. Alafu ukafanya nini? Nikamsubiri atakuja. Oh, alafu ukuja kuniambia? Alafu niambie unamuita. Ah. Ah, ah. Rudi penye ulikuwa. Tafadhali. Madam pole. Rudi penye ulikuwa. Sitaki maneno yako kabisa kabisa. Tabia yako inifurahisha hata kidogo. Nitie mama. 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 Mke mwana anaenda kukwana. Aki mama, unanikasirisha, unanikosea. Mke nako mwana. Natoka vizuri naenda kazi na kuacha upumzike kwa nyumba. Nilileta huyu kijana ndo wakuje hapa akusaidie kazi zingine. Hautaki kuona hilo lote. Utaamka asubuhi utengeneze staftahi, eh? Utafua nguo zote na hii baridi. Wewe ni mgonjwa, mbona nikamleta hapa? Kama unikosei mami, niambie. Chekusa omwana one namukanyora bwanga bwecha. Mama, hapana. Keranga gocha nasoki chianga nabatigansa gocha. Mam, kama ni hivyo, afadhali aende kwao. Mi mwenyewe nikae hapa asubuhi nafanya kazi zangu zote za nyumba na kupikia na kuoshea nguo, naenda kazi. Sioni maana yake hapa. Saa ni saa ngapi? Sitaki stress. Umeona venye nimeteseka na wewe kuwa mgonjwa. Unataka niteseke tena? Nayo mwana ntaikucha. Leo ndio siku ya mwisho huyu kijana kukua hapa. Omoitongo. So we are telling the agencies or the security agencies that if you are not going to respect Governor Simba Arati, Ababwatani b'ekiama gia ODM ekaunti ya Kisii kogosereria gochaka korobekana onye omogavana wa ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati takwewa masikani amo na ebiombe biria bioborende. The President of the Republic of Kenya has been making very tough decisions. Serikali ya Kenya Kwanza nechikogenderera koira ebitambukero ebikong'wa ase ekerenga giogoting'ia uchumi onyare koba kwenekia omoteneni bwa waziri Musalia Mudavadi. The county level, the county commissioners are expected to establish the multi-agency teams. Obunyabya obotindi mbuchikoba bogochaka chinsemo chionsi emensa ya Kenya ase ekerenga giogokora obone bw'enyama etancheirie ase chichiro ao ao. Omoitongo. Ochigochia amarungwani bwarona ande echang'a naende ayomete na amarubona aye egento kware gokora kange ekwenda ake oramochere. Aki kama omwana omotu naende osoire gochicha konyora ngokaga naye eduka akonywa. Onye eseire ase echang'a baitha echang'a tari maya nonye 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 aye genda oramochere aye tira gochiga erikori erio okobwati rikori oka ng'obwomererire epara gochia Baba gaki nakororera amabe ntagete ngokonye ndete nche nkoretera echiko lakini bono ase nacha nkumire naasinye ake orang'anya sana aba ase nare ngochi nasibia ase omosubati gete nonse enyomba egere maate egari eria ekorekana agari egari oike egari abo ogotirimboka enchera eria okaiga rikori eriga ogokera nabo okonanga aiga gotirimboka iga nabo okonanga kwanza nyone mambi nongo chikomusibiri chiang'a ntebi nchikomusibiri chiang'a manya nabo okonyara kogora amakara 50 kobua konya goetana ng'a emete maigoro abase konyora omonto akobwate bosa sawa nakoigure echiko eywo mambi ngokoretera ande lakini tinkagereti gose nintirimbo gochabo natenaga gate ngoko since ogotera tokong'umera nkoganyeka abana mbare baratenya ng'a barabwo maiga tokobatebia badange nabo ngokoganya sawa aya iga inche naenda. Afadhali nilete mtu mwingine Mwenye ako na akili anajua kazi ni nini. Mom, sitaki stress. Simtaki hapa tena. Ere ng'aki agogotebia kwamogorire ase arenge? Mom, nimemuuliza uko wapi? Ati anafua nguo. I'm sure hizi vyombo wewe ndio umeosha. Hmm? Kazi yake ni gani hapa? Kuosha nyumba? Mikono yangu inaweza osha nyumba? Hmm? Naweza fanya kila kazi hapa. Siwezi kuwa namlipa bure. Abu mwana one inche nimbwate okobua gotechiri namorire. Nimbwate okobua bono igo gose nagobwate okobua. Aye tata omorwire, nagoka mambia nachia okorigia ikomi na ibere nabogete. Nachia okorigia mambia tinkonyora. Esimi ningokwana. Naonchokana naiga tinkorochi eke eke gionsi na esimi kore gokwana nere. Naiga ningokwana na esimi. Nagocha Momura oyo naboka mambia, namorigia namorangeria ombua, nachia goonchokana naki moroche. Bono toigweti ata nesimi ere okwana nere. Mum, si nimempata hapa akiosha nyumba saa hii saa tano. Hmm? Saa hii. Alafu mum, hebu muangalie. Aimonda, Madam. hiyo macho yako inakaaje? Nakwanga hivyo tu. Unakunywa pombe kweli? Hapana madam. Bangi unavuta? Hapana. Angalia macho yako. Situmiangi hizo vitu. Ma. Macho yangu inakwanga hivyo. Unaweza pata mimi sioni vizuri. Niangalilie macho yako kijana. Nkango momura. Torikonywa maru. Ah, tindi. Buna ore amaiso igo orosete amaiso torikonywa maru nonye. Nabo ndaiko madam. Nonye na esigara. Koratene nange nokogoro okomo madam akororereire. Wacha kujishikilia. Toa mkono hapo. Ona mami, ona. Ebiso ono omwana oyo nkonywera amaru. Huyu simtaki hapa tena. Bono bagokorigereria namaiso amororo, na tabi tobwati, amaiso aria obwate okorigereria amororo, nonye na ebuku ngocha aa. Bono karia okori Mwabochaberi, yaani inche mbugete ng'a riria buna nagosomerete ngwachiete, inki bono onanterete iga iga gaki nyamusi, inki? Igo otagete orebe obe buna echibi kwani echibi eywo bakoroka gose na echibi bakoroka, obe buna ege ebwaya, inde omanye koruga, inki kegochandete bono ekeneene. Nache nanyora osiegete mama, nanyora engoko terarire. Chingoko, chingoko oroche enchara chire, chingoko ndagere chimbekerete mpaka amache echenge nachiekire. Inche egasi bwane iga iga ankorete ngakora. Kende nkeiyo orantebi ng'a gose eke mama tokoreti maiga ninche bono kera, inche ninyarete egasi yane igaa. Inki bono baminto gaki okorigia iga, ing'aki gwakarenge, inki roni kiaye bono ndakorokia? Aye ntaete ki? Gose erigwe onanterere obande. Nataka uniambie vizuri kama ulikuwa unakunywa pombe ama unakunywa sahihi. Nilikuwanga nakunywa lakini nikaacha. Lini? Kitambo kidogo. Kitambo gani? Hiyo month imeisha. Mama, umesikia? Huyu kijana anakunywa pombe na atakuja hapa afanye vituko zenye hazieleweki. Enda huko, endelea na kazi yako huko, nitakuja haraka. Umeona tunaishi na kijana hapa mwenye anavuta bangi. Niba omwana one narorire, namororire. Na anakunywa pombe. Ona hizi vyombo tunatumia hapa. Mara mingi yeye ndo anaziosha. Ni nini hata tulisha hapa akina surely. Nikijaribu kusema atoke, unamtetea. Nimechoka na yeye. I'm tired, mom. Omwana one emibe. Tori ko- ko- koseri monto kegima ekero akorire amagoso okomoa chingaki kwamorigereria. Naende ninche bono omenyete nere iga iga, ogotiga ndamorigereria, naende ntigare ginkomokwanera. Naye omonyene totiga, oramokwanera obe buna oyo okomoa chiuri ng'a mbirengereri ki abwate, natagete koenderea na egasi gose atagete gotiga egasi. Kegosinya bono aro, okomotebia ng'aki ne eye ne eround ya omoerio kwamwabeire. Karagenderere go go misbehave buna agendererete iga, nabo nkogotebia omwana one omanye korigia omonto omong'ao, naki aoroche amang'ana aya. Eh, mwabere, mwabere karairorere amagoso, nabo tokorora eki togokora, lakini rende meanwhile mokwanere, mokwanere na inche ning'enderete konya komopima, nabo nkogotebia. Naye orengereria buna okomoeresa. Omotebi gakosinya to tomwamuere, egasi nabo togokora gose torigie omonto omong'ao. Sawa baba omwana one? Ee mama naigure. Ah, gwa amang'ana are emechie gaki na amakong'u. Iga bono tikochi ng'a nore mokaye bono asinyire gogotebia ng'a imoka ogende. Mokaye antebi tingosa kogenda ande onsi. Agotebeti ng'a tobasa kogenda. Igo bono inche na mokaye ang'e okoigwera mokaye. Mwesi lakini Lakini- mama bono mokaye arache anyore king'o ki akore. Karagende ango, karagende ango torore riabisoni, egere okoigwa ng'a nabo okobeka nonya na ebichera oigwe ng'a ekero mokaye achete, igo omaneti omong'ina oyio omwabo, erinde omanye konyora richibu. Okoragende aye oranyore richibu korwa ororo. Buna ntirire iga iga nki inki? Etabi yao yoka. Inche tinkonyara nakanyire. Aye nakanire ng'a tai mokamomura one ore, timanyeti nanduga ki kaa ndatumeke, erinde omanye konyigwa. Mama bono inki nkogosa? Mama inki ekebe nanye gokorera okontiga ekiina? Ase nokoba ntari oyobo omoibori mama. Aye tigana ng'a koba otari oyone. Genda bono, oete kera ase kera ase otebe ng'a riria nang'ainereretie ng'a mama ominto twamorusetie nyagitari, aye otinyie abanto bonsi bi'ekenyoro ase engencho igo ntangasete ekenyoro ekegima. Genda aye bono otinyie ririko erio. Nonyare koritinya? Aye tiga namang'ana aya, tiga gotarera, tiga gotarera igoro ya Nyaboke. Nyuma Nyaboke ataracha mama ntwetaine, Nyaboke buna achete korwa oye, nario amang'ana aya onsi pi asoyete. Nyaboke bono nare iga iga rende, oratebe ng'a Nyaboke noare. Nyaboke riiri ba ise amosomerete akagenda, Nyaboke nare iga, iga bono iga buna ntenene ngokwana Nyaboke tore komo, gose Nyaboke ore nyomba iga iga, otebe ng'a Nyaboke ondagerie amang'ana. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omogusii, bono eduka yao bwanchete ya Enokem nigo yakoreteire obokoreri bwaye gesieri na monwa, banyore ase orosege rwabo oruya kegima orore ime ye chinsemo chiria chia Yogo. Mbarabare na Yogo Primary nigo bakorwa obokoreri buna boria bw'okobwatoka chimbego gochia ase etugo, yaani artificial insemination, Ase okwenyorera embego eyio eragere onyore etugo engiya, ensira eyio boigo etari gwakwa namarwaire. Ayerera na tarera eduka ya Enock ime y'omochie obosongo erio kwenyorera amariogo y'ogosiarera ebimeri, endagera ne chisupplement chi'etugo, amariogo y'ogosiarera ekenyambi, chimbusuro, amoyo, ebichuchu bi'ogotuga, egati y'ayande amange nabo okobanyora ime y'omochie o Kisii ase enyomba eria ya Kenyoro Farmers Cooperative Society eyio ere ang'e na Market Plaza. Boigo orosege ronde nigo rore mbarabare na Shell Petrol Station ime y'omochie o Kisii eyio yakarokirwe Falcon Station. Boigo nabo okobakera esimi Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Omoibori koira omwana oye esukuru mbuya, korende nkobwatia ere nsukuru ki kwamoira? Erio konyora amigirio y'ebirengo bia igoro. Potter's Premium School nao bagosoera ime. Nigo babwate ebirasi korwa Playgroup, PP1, PP2, Grade 1 goika Grade 3. Esukuru nigo ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro naboigo baisaine. Nigo ere ensemo etabwati riogi ere engiya ase ogosomera. Mbabwate amagacho y'ekerero nkorua bare endagera ya balanced diet ne chigari chi'obosombi. Nkwegeria bare amang'ana y'obokeresto erio korongeyia chimbwa chi'abana abamura n'abanyaroka. Nero esukuru engiya ase omoroberi o CBC ime ya Kisii. Nigo babwate ebirasi bibwate amabaga amanene, elaboratory ebwate equipment chionsi, naboigo ribaga rinene aborokigwa bakogosoreria. Mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Otari gotiga magega chigosori chionsi. Admission nigo egendererete. Nigo bagotoka ensemo ya Nyatieko ang'e na mwisho wa lami, chikilomita isano chioka korwa ase etaoni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potter's Premium. Baakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, isato eyemo, isano na emo ibere, isano na emo ibere, isano na isato inye, gose enoti isano na ibere, ibere eyemo, kianda isano, isano na isato isano na ibere, isato, isano. Potter's Premium School, nyorera omwana oo ribaga genkio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwancho morigereria bwegetaseni kia Ndizi TV bwairire buyande onsi ase ogenete koba okobwatia emeroberi yaito korwa bwakiete goikera chingaki buna echi nigo chiaragire.